Hola amigos, gracias por visitar mi canal. En esta ocasión veremos cómo solucionar un problema con la 4x4 Ford F-150, en el cual están reportando que se escucha un ruido al andar. Ese ruido probablemente proviene de acá de los actuadores. Déjame, voy acá abajo, la parte de abajo del actuador, que es ese que está ahí, y el cual con esta manguera que vemos aquí, la cual ya desconecté, genera un vacío. Pero primero vamos a entender cómo trabaja todo el circuito. Muy bien amigos, aquí estamos viendo lo que es el actuador eléctrico neumático. ¿Qué significa esto? Que cuando se actúa o cuando se energiza esta bobina que está aquí internamente, el vacío que viene por esta manguera, la cual toma del motor, del sistema de motor. Como sabemos, el motor genera un vacío por todo el comportamiento que tiene dentro de su cámara de combustión y todo eso, el cual se aprovecha para alimentar de vacío a esta solenoide o actuador eléctrico neumático, a la vez que genera, a la hora que el actuador se activa, el vacío que está aquí pasa por acá, si lo alcanzan a ver, y aquí te quita la manguera que va directamente a los actuadores mecánicos que van a las ruedas para la tracción delantera o la doble tracción para la camioneta. Ahorita vamos a ver un ejemplo de cómo trabaja, obviamente yo simulando succionando aire, ¿no? Veamos acá abajo. Ok, esta es la manguera que va conectada al actuador. Yo aquí voy a succionar. Normalmente, si ven, voy a asomarme por acá. Ahí está la flecha de la tracción delantera. Entonces normalmente cuando está trabajando la camioneta normal con la tracción sencilla, no debe de girar. Si vemos, está girando la flecha. Hablamos de esta flecha. ¿Sí? La veo aquí, alcanzamos esta flecha. Esta. Ahorita está como si fuera la doble tracción. Si ven, genera. Entonces, si yo succiono, genera o transmite la fuerza del diferencial, donde cual mueve la llanta. Esto no debe suceder cuando cuando la camioneta está corriendo normal, sin doble tracción. ¿Qué sucede? Pues si en todo momento tiene el vacío. Yo si genero el vacío, voy a succionar. Ahí lo dejé de succionar y entró. ¿Escucharon? Ahí como si hubiera entrado la doble tracción. Entonces cuando está andando el vehículo, selecciona. Quiero doble tracción. Hago selector que tengo ahí en el tablero para doble tracción y entra. Así es como trabaja. Ok. Pero entonces, aquí el ruido, cuando si está trabajando la camioneta normal y esta está girando, o quiere medio girar, o quiere accionarse, mecánicamente está haciendo ese ruido. ¿Sí lo escuchan? Espero que se escuche. Para entender, vamos a ver cómo está el circuito. El circuito va por aquí, es que viene conectado directamente al actuador eléctrico neumático que está en la parte alta. Y aquí por esta línea de manguera es una T, la cual baja para la rueda del lado derecho, que es esta, que va conectado acá, donde ya les había mostrado en la primera parte del video. Baja y se mete dentro del actuador mecánico que transmite la fuerza a la llanta. Ok,
y de esta T continúa hacia acá abajo. Continúa, es esta, es este. Ok, mira, aquí vamos a ver esta parte. Este es un desfogue. ¿Qué significa? Yo genero vacío. Obviamente cuando yo genero vacío, succiono, y cuando ya no quiero el vacío, debe de salirse por algún lado. Entonces por aquí es un desfogue. Lo tengo del lado derecho y del lado izquierdo, ¿no? Para que no vayan a pensar que qué pasó aquí, ¿no? Falta algo, no. Esta manguerita que está aquí es el desfogue. En este caso, nuestra camioneta baja por acá y se va hacia acá abajo. Vamos a ver. Vamos a ver, aquí bajamos. Aquí está. Continuamos. Circuito, la manguera. Y este va hacia la parte alta. Vuelve a regresar. Y retorna por arriba. Y hasta acá abajo. Donde llega a esta manguera, en la cual ustedes verán, aquí está el de vacío, que es el grande, y el desfogue, que es el chico. Y estos van conectados aquí, los cuales activan al actuador. Muy bien. Ok, ya entendimos el circuito. Ahora veamos el problema. De este lado se están reportando que hace mucho ruido, que se escucha cuando al andar, como si quisiera entrar un engranaje o si estuvieran ahí pegando un fierro, ¿no? Se escucha algo así. Bueno, revisando a detalle, encontré dentro de la línea, precisamente de esta, de regreso, que la manguera sube por la parte del chasis y baja por esta parte. Esta camioneta como que tuvo un accidente, un percance, un golpe, porque se dan cuenta que está reparado. Entonces, tal vez en el momento del golpe, esta manguera que es parte del circuito se lastimó. Incluso se ve aquí caliente, como si hubieran fundido o hubieran hecho algo. Se alcanza a apreciar, ahí está. Ok. Aquí si ven, la manguera está aplastada. ¿Lo ven? Está toda apachurrada. Entonces, yo succiono, obviamente pues aquí voy a sentir que hay vacío, pero si ahorita lo voy a cortar, me está engañando, ¿no? Pues aquí estoy succiono de aquel lado donde estaba al principio del video, y pues sí se activa de un lado y del otro también. Si estuviera abierto aquí, pues prácticamente habría un vacío y nunca dejaría de succionar y nunca podría crear esa fuerza de succión o ese vacío, ¿no? Entonces por eso me metió ruido y dije, bueno, si está trabajando bien todo, ¿por qué pasa eso? Pues bueno, ya encontramos aquí el problema. Vamos a cortar este pedazo de manguera y agregarle uno nuevo, obviamente como una especie de acople para no cambiar toda la línea, ¿no? Porque las líneas saben que son muy caras, ¿no? Muy bien. Una vez cambiado, vamos a hacer la prueba y vamos a ver cómo queda. Y por aquí tengo la manguera. Bueno, es una manguera también tipo industrial, de vacío, de aire. Obviamente pues no va a tener la misma funcionalidad, ¿no? Si funciona en la industria de fabricación, pues con mucho mayor razón aquí en automotriz, ¿no? En un carro. Ok amigos, vamos a hacer el cambio y vamos a probar nuestra teoría del problema. Lo tenemos aquí. Si fuera caso contrario, que cambiamos ya la manguera y continúa el problema, entonces ahí tendríamos que verificar el actuador eléctrico, el solenoide neumático, que es el que vimos en la parte alta, porque de otra manera, si no se accionaran los actuadores, continúan los actuadores estos mecánicos con el problema, tendríamos que cambiar estos actuadores, pero ya sería otra, ahora sí que en otro capítulo más veríamos esa parte y sería lo más caro. La idea de nuestro video, amigos, es que entendamos y sepamos que cuando yo voy al mecánico y le diga,
¿sabes qué? Está escuchando un ruido y ese ruido necesito que me lo puedas reparar. Obviamente es para que nosotros sepamos cómo funciona y cómo se puede reparar. Igual muchos de ustedes pues no tengan la herramienta o tampoco quieren hacer esa actividad, ¿no? Pero es bueno saber qué es y cómo se puede reparar, porque sabemos que hay muchos mecánicos que aprovechan la ocasión para decirte, primero, ¿sabes qué? Va a ser el actuador neumático eléctrico, el que tienes ahí arriba. O cambiamos los actuadores y te los cambia. Y sí, estaban buenos, pero al final de cuentas no fue el problema, ¿no? Y hay mecánicos que no entran al detalle como esta parte de que sí, bueno, primero voy a entender qué sucede y encontrar este hallazgo, ¿no? Que es un hallazgo al final de cuentas. Este hallazgo no tiene mucho que decir qué está sucediendo aquí, ¿no? Porque ya de entrada esto está mal, ¿no? No debe estar así la manguera aplastada, como quemada, succionada. Ahí está, ahí se ve. Para evitar esos. Ahora sí que es parte del análisis de los problemas, ¿no? De encontrar la falla. Encontramos esa falla y pues vamos a solucionar. Ok, continuamos. Muy bien, amigos, estamos aquí haciendo lo que es el acomodo el ruteado de la manguera. Igual estoy aquí en compañía de mi perro fiel, Rocco. Hola, Rocco, gracias por acompañarnos. Perro de compañía. Muy bien, y estamos aquí. ¿Qué pasó, Rocco? ¿También quieres ayudarme? Ok, muy bien. Entonces aquí nada más para mostrarles, ya hicimos aquí la primer corte y ahora aquí estoy detectando que la manguera está todavía un poquito más, está como fundida, apachurrada. Aquí no hay mucha luz, ¿no? Pero se alcanza a ver que el edificio no es muy bueno, todavía está algo aplastada, ¿no? Como que sufrió como un sobrecalentamiento, como les comentaba, durante la reparación soldaron o calentaron algo y algún metal dentro de la reparación y pues echaron la manguera, ¿no? No se fijaron, no sabían qué estaban haciendo. Ok, continuamos. Muy bien, amigos, ya iniciamos con la primera conexión del circuito neumático. Ahora vamos a hacer una prueba. Como ven, ya conecté el primer tramo de la manguera. Ya está, ya fondo, se alcanza a ver. Y voy a hacer la succión yo con mi boca. Van a ver, ahorita ya estoy del lado donde teníamos el problema. Subí la camioneta con el gato para que esté despejado la rueda y corra libre. Si se dan cuenta, ahorita no hay este vacío y se mueve la flecha y la rueda. Vean, ahí está, se mueve, ¿ven? Lo cual no debe de suceder. Hago el vacío con la manguera, con el otro extremo que me falta por conectar ya con el circuito principal, que es este con esta, que todavía no lo he hecho, pero simplemente quiero validar si no tengo una fuga con la conexión que yo hice. Ok, accionamos. Si se dan cuenta, se escucha cuando entra y sale el actuador. Ahí entró y se mueve, que es lo que hace cuando actúa la doble tracción. Ok, parece que no hay fuga, entonces vamos a conectar con... Ok, amigos, ya hicimos la conexión con el circuito y ruteamos la manguera correctamente para que vaya por las líneas donde originalmente va.
alcanzas a apreciar, pero la idea es que corra hacia allá arriba, cuidando sin que vaya a rozar con alguna de las poleas del motor o haga contacto con algo caliente. Y pues esto fue lo que encontramos, ¿no? Fueron unos pedazos de manguera dañados, aplastados, como achicharrados, como que se sobrecalentó algo, pero bueno, ya lo solucionamos y pusimos nuestra manguera directa y probamos la línea, todo bien, vacío. Y solamente queda ya probar en la carretera, en el camino. Y recuerden que este video, la idea principal es enseñarles cómo actúan o trabajan los actuadores, tanto mecánico como el neumático eléctrico que está en la parte alta. Si continúa el problema, tendremos que verificar ya a fondo los actuadores mecánicos que están aquí, ya sea cambiarlos, verificar qué es lo que está pasando, o cambiar el actuador que está en la parte de acá arriba. Estamos viendo que puede ser que también estuviera dañado, ¿no? Y no accionara y hiciera su trabajo correctamente, que ya explicamos al principio del video, que es una solenoide que al energizarse actúa la bobina, se activa y permite que el aire, o el vacío más bien, que venga de aquí se transmita hacia la línea que va hacia las ruedas, que es de los actuadores mecánicos, lo cual los actúa o los activa por medio del vacío. Espero que les haya gustado este video. Si les gustó o les sirvió de algo, por favor denle like y recuerden, si nos vemos en la próxima video de alguna otra actividad en la cual les pueda servir o ayudar para solucionar algún problema. Nos vemos hasta la próxima. Bye.